aeg pandi juba jooksma. Hea juhataja, head vähesed kolleegid saalis, head vaatajad ekraanide taga. Kogu kasvuhoone gaaside kauplemine on tegelikult asendustegevus, silmamoondustrikk ja tegelikult probleemidelt tähelepanu kõrvale juhtimine, mille taustal tõstetakse mustkunstniku osavusega hoomamatult suuri rahasummasid ühest taskust teise või kolmandasse taskusse ja viiakse läbi majanduse ümberkorraldamist, koos sellega ka rikkuse ümberjaotamist ja seda kõike rahvuslike majanduste kahjuks. Ülemaailmse saastekvoodi äri väärtuseks arvestatakse sadu miljardeid dollareid ja ainuüks isikutele suunatud vabatahtliku turu väärtus oli 2018. aastal ligemale 300 miljardit dollarit. Samas keskkonnaprobleemidega tegelevate inimeste sõnul ei ole hetkel mingeid häid tõendeid selle kohta, et see heitekogustega kauplemise süsteem ennast tegelikkuses üldse õigustab. Pigem on see osav manipulatsioon. Kõigepealt tekitatakse süütunne, seejärel pakutakse indulgentsi, pigistatakse kinni riikide energiatootmist ja tööstust. Samas kilomeeter eemal teise pool riigipiiri ei peeta kvoodikaubandust millekski. Elekter on odav ja nendest indulgentsidest ja selle kaasnevast on saanud suur äri. Tegelik probleem, mille ees nii CO2 kaubanduse kui ka paljud teiste teemade juures silmad kinni pigistatakse, on hoopis globalism. Globalistliku ideoloogia nimel hävitatakse rahvusriike, kaovad keeled, kultuurid, traditsioonid ja tegelikult saastatakse ka õhku täpselt samamoodi, lihtsalt 1000 või 5000 kilomeetrit eemal. Et ei aita see kvoodikaubandus siin midagi. Selle asemel, et toetada Eestis kohaliku toidu tootmist, on mudel meil täna selline, et Eestisse veetakse tuhandetes tonnides toiduaineid, mida oleks võimalik Eestis kasvatada, mis sobivad Eesti kliimasse, aga Eestis ei ole mõtet neid toota, sest Euroopa Liidu ebavõrdse põllumajanduspoliitika tõttu ei ole see täna tasuv. Ei ole mõtet teha. Jälle globalism. Suur hulk ettevõtteid on viinud oma tootmised Euroopast välja, ka Eestist välja, tootes mõnes odavamas riigis, kes tõenäoliselt ei ole liitunud kvoodikaubandusega, aga tootmise odavamasse riiki viimisega on kaasnenud ka kvaliteedilangus. Sageli vanade väärikate kaubamärkide ajal toodetakse massiliselt madalkvaliteedilist kiirtarbimiseks mõeldud sodi, mis tegelikult jõuab kiirelt tagasi prügimäele. Et ilmselt on kõigi kogemust, et sarnased tooted ei kesta enam sama kaua kui 10 või 20 aastat tagasi. Et see on ka üks selle globalismi tagajärg tegelikult. Globalismi osaks, millel on sada erinevat tahku, on ka see sama kvoodikaubandus, mida antud eelnõu puudutab. Ja globalism on ja jääb rikkuse ja ressursside suurkorporatsioonide kätte koondamise tööriistaks ja rahvuslike majanduste hävitamise vahendiks. Ja kuna käesolev eelnõu on sügavalt seotud Euroopa Liidu poolt meile direktiive pritsiva bürokraatia masinaga, võiks öelda, et põhimõtteliselt selle sünnitis, siis on ka seesama eelnõu üks pisike mutrike ilgest globalistlikust süsteemist, mis on tegelik probleem, millele tuleks pidurit tõmmata. Aitäh!